សូមស្វាគមន៍សាជាថ្មីបាទមកកាន់ការសិក្សានៅ Python Programming Language ហើយដោយសារតែខាង TCP របស់យើងចប់អញ្ចឹងឥឡូវយើងចាប់ចូលទៅក្នុង UDP អញ្ចឹងដូចខ្ញុំបាននិយាយ UDP វាលឿនក៏ប៉ុន្តែវាមិនសុវត្ថិភាពបាទទោះបីជាយើង handling ដោយប្រើនៅ async ក៏ដោយអញ្ចឹងយ៉ាងណាមកខ្ញុំធ្វើការចូលមកកាន់ folder ខ្ញុំធ្វើការបង្កើតនៅ which is UDP server.python which is UDP server.python. Okay. So basically, we mean a server, we mean a client when you come to work on buying check what you pay with all, or you come to work on look on the UDP server where which is your body and mobile not name moon before that which is we young madong and think by your machang learn. Trong the bone which is input socket. Bây giờ người ta copy nơi tầm rong cha để dân ban thưa về từ IP connection port để không TCP server này thì John và vậy tao bị đôi được này bà bây giờ người ta đôi được này ở đây khổ này cứ khi mình thưa ca bạc là function mũi biết bên này những thời gian là async mũi tiền which is going to be async IO và ở đây vậy tao which is going to be async def start underscore server file IP address and port which is going to be with socket dot socket file af dot internal which is socket dot af underscore internal network file which is socket dot sock dot sock datagram which is sock datagram. Okay, vì sao still open các bạn đôi thùng biểu bản gì đây vậy. Okay, with sock internal network sock dot data which is socket dot sock datagram which is sock datagram នេះគឺតំណាងឲ្យ UDP បាទបើសិនយើងប្រើ sock stream មានតែ UDP បាទបើសិនយើងសបទៅយើងប្រើនៅ sock stream មានតែ TCP បើសិនយើងប្រើនៅ sock datagram នេះគឺមានតែ UDP which is going to be as via the server វាយ៉ាងណានិយាយថា UDP listener បាទបងប្អូននឹងយល់ UDP listener. Okay. ហើយដល់ខាងក្រោមនេះគឺយើងអត់ធ្វើដូចនៅខាង TCP ទេបាទយើងគាត់និយាយថា which is UDP listener dot bind បាទ bind ហើយ bind នៅ which is IP connection ហើយ port ដែលយើងមាននេះ which is going to be IP ហើយនឹង port តែប៉ុណ្្នឹងហើយ bind ហ្នឹងមានន័យថាវាដូចជានិយាយថាអូខេយើងអនុម័តបាទឬក៏យើងអនុញ្ញាតឲ្យគេអាច send messageមកកាន់យើងក៏ព្រោះ UDP នេះគឺអត់មានត្រូវការ connect ទេឲ្យតែដឹង specific អ្នកដែលគេហោះ IP address ហើយនឹង port នេះគឺយើងអាច send message direct ទៅបានអូខេឥឡូវនេះយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការបង្កើតនៅការទទួល message បន្តិចក៏ប៉ុន្តែមុននឹងយើងធ្វើការបង្កើត message ខ្ញុំចង់ print message បន្តិចនៅខាងក្រោមនេះ just going to be print just going to be នៅខាងក្នុងនេះយើងមានថា server start waiting for incoming message. Okay, server start waiting for incoming message. Chúng mình bắt đầu colorama which is going to be input colorama from colorama input for wait how in style. Our trong gọi which is colorama colorama.initialize ហើយនៅពីមុខ server កន្លែងនេះយើងបង្កើត bake យើងបង្កើត plus ពីរដង plus ទី1 which is going to be for.green ហើយនៅចំកណ្ដាល which is going to be style.price អូខេធម្មតាហើយ message ដែលតចូលប្រទេសយើង copy នៅ message នេះយកមកដាក់នៅខាងក្រោមពីព្រោះ message ដែលបន្តមកទៀតគឺយើងឲ្យចង់ឲ្យវា return បាទទៅកាន់CN
đại chỉ bỏ tại mấy chỉ xí anh này ok perfect chẳng là mùi năng tệ lần này cứ mà tay này càng khối mình dùng đạo cho vào tao mình thì just bake slide ok tao bên lần này chỉ mới nhầm khi mình thua cả call nó just start server mình tích được per async này nhầm tay mình thì bằng bằng cái này just going to be async io dot run how you know it's just going to be start server how you know just IP connection hay năng port connection đây dùng này ok thôi mình lấy những cho một căn directory đây starting file is start the UDP server cái đây cái mình bao nhiêu giờ IP port chụp cho mấy những tay nó không Visual Studio mình thì tại vì mình bao nhiêu Visual Studio Code vì work bằng con nọc này bà vì work có bàn tay ông ta dương thử bug nó bị chỉ import mùi để càng cổ thì bộ ra dương auto ban bạc card nó mới xây đà dương auto ban bạc card nó code đầm mới được tool vì bộ ra càng khổm ní bà đây càng khổm ní cái chỉ cần lại để dương which is receive dan no message đài dương cái tool which is receive no message là càng khổm này bây giờ sẽ code tao bàn tay còn những trong tay bằng bồn mờ mà thì cái này mình vậy tao just import press any key to exit ok mình run chương này cái này working rồi ok bây giờ ta import là càng có việc thời cả keep là console ở nó open drop load chương bây giờ là server start waiting for incoming message ok vì bộ đã hết ấy có incoming message vì bộ đã UDP cứ on mình trong bài thời cả connect rồi ta đăng IP tại port cứ send được ok lầnนี้ซาយើងបានគាត់ថាប្រប៉ុណ្ណឹងឥឡូវនេះគឺយើងអាចចាប់ផ្ដើមបង្កើតនៅ message ទទួលមកទីនេះកុំ just going to be ខ្ញុំធ្វើការបង្កើតនៅ var មួយ set code ទៅកាន់ UDP listener បាទ dot receive ហើយ receive នេះផងដែរយើងមិនអាចនិយាយថា receive ចឹងបានទេគឺយើងនិយាយថា just going to be receive from បាទពីព្រោះ TCP យើងនិយាយ receive បានប៉ុន្តែ UDP យើងមិនអាចនិយាយ receive បានទេយើងត្រូវតែនិយាយថា receive from path out which is receive data buffer size ហើយទៅដែរ receive data buffer size គឺ which is 4096បាទហើយយ៉ាងណាមិញបាទតម្រង which is receive from កន្លែងនេះបាទ return នៅ function មួយទៀត return នៅ variable មួយទៀតដែលជា true pol បើយើងមិនអាចបើខ្ញុំដាក់ម៉ៅទៅលើអញ្ចឹងបាទខ្ញុំដាក់ម៉ៅទៅលើ var អញ្ចឹងវាជា true pol ឃើញទេបាទ true pol ខាងក្នុងនោះវាមានពីរប្រភេទវាមាននៅ byte ដែលយើង which is byte គឺជា specific packet ដែលគេ send មកហើយយើងអាច encode វាហើយ send យើងអាច encode វាឲ្យចូលទៅកាន់ string ហើយ dot underscore read address នេះគឺមានន័យថាវាដូចជាការដែលយើងចូលនៅ IP address ឬក៏ port អ្នកដែលគេបាន send message មកពីព្រោះដាច់ខាតយើងត្រូវការ read address ពីព្រោះបើយើងអត់មាន read address ទេយើង send ទៅគេវិញអត់កើតបាទពូ UDP ដូចខ្ញុំបាននិយាយUDP គឺ send ចុះ send ឡើងគឺត្រូវតែមាននៅ IP address មិន send កើតហើយនឹង port បើអត់មានទេគឺ send អត់កើតឥឡូវនេះគឺ var កន្លែងនេះគឺយើងត្រូវតែធ្វើការ split វាទៅកាន់2 variable ដែលជា true pol អញ្ចឹង true pol យើងរៀនហើយកាលណាយើងនិយាយពី true pol យើងត្រូវតែបើក fantasy នៅខាងក្នុងនេះខ្ញុំ variable ទី1វាមាននិយាយថា which is going to be message បាទហើយ variable ទី2គឺខ្ញុំជាមួយ message អក្សរធំ message variable ទី2 which is going to be address អញ្ចឹងអូខេអញ្ចឹង message និង address នេះគឺសំដៅទៅលើ address 1សូមទៅវាអានោះវាត្រូវអញ្ចឹង address 0ចេះឬ address 1 address 0គឺមានន័យថា IP address ហើយ address 1បាទគឺមានន័យថា port អានឹងអញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងមាន message អញ្ចឹង message កន្លែងគឺជា byte បើគឺយើងអាចធ្វើការ
ประกาศ result เหมือนกันผมแต่ยังไงเรา just going to be result เสร็จแล้วก็กัน message ได้ยังมีนี่โอ้ message dot decode จ้ะบ่ปีว่า message นี่ก็จะใบจังยังถือ decode ไว้ไอ้คลายที่จะ string อะไรยังมีใน string นี้บ่ยังมีใน string ให้ดูในให้ก็ยังอาจถือการ print out บ่ no which is result is string ยังมันได้ถ้าทำแบบนั้นยังไอ้ชอบบันทึกบ่ยังไงอยู่แต่ message นี่มาปีหน้าบ่ไอ้ resend มาปีเก๋ไปยังไงอยู่จัง which is ชอบมันได้แต่จะไม่ยังลบใน result จ้ะแต่ยังอยู่แต่ which is the message has been sent from อันนี้ก็จะ address ในการมุกนี้แต่ยังอยู่แต่ which is going to be address which is row ហើយនឹងយើងថា colon បន្តិចហើយនឹង which is going to be address 1 ដែលជា port ហើយយើងដក claim បន្តិចបានចុងក្រោយយើងនិយាយថា from the message has been sent from IP address colon port ហើយដក claim បន្តិចបានចុងក្រោយយើងនិយាយថា and the message is contain នៅពាក្យថាពាក្យដែលចុងក្រោយនេះនិយាយគឺ which is result នេះបាទអញ្ចឹង result គឺជាពាក្យអញ្ចឹងមានន័យថា the message has been sent from IP address colon port and the message is result ដែលយើងបាន encode ឡើងនេះបាទអូខេឲ្យបន្តមកទៀតគឺយើងអាចថាធំប៉ុណ្្នឹងសិនបាទតែប៉ុណ្្នឹងហើយ server ខាង server អូខេប៉ុណ្្នឹងក៏ប៉ុន្តែបើសិនជាបងប្អូនអត់ចេះនៅតែជិះក្បែរបើយ៉ាងណាមិនបើខ្ញុំ press play លើ working is perfect អូខេខ្ញុំអាចទៅបង្កើត win sound មួយទៀតបន្តិចទៀតចុះអានេះ from email shop អត់មានជាប់ឯប៉ុន just going to be import win sound ហើយនៅកន្លែង server style នេះ which is going to be win sound .bip ផាសឲ្យនៅ260 2600ហើយនឹង which is 1600តែធម្មតាហើយវាខ្ពស់ពេក1 1600ហើយនឹង160 press play គេថា perfect បាទអញ្ចឹងខាង server គឺធ្វើប៉ុណ្្នឹងបាទហើយនៅក្នុងវគ្គក្រោយគឺយើងធ្វើការចាប់ចូលទៅក្នុងការបង្កើត client